Чӑваш Ен тата Тутарстан Атӑл тӑрӑх туризм аталантараҫҫӗ. Республикӑсен тӗп хулисене кану кунӗн маршручӗ ҫыхӑнтарать. Шупашкарта тата Хусанта пурӑнакансем хуласен паллӑ вырӑнӗсемпе паллашма, наци апачӗсене тутанса пӑхма пултарӗҫ. Пӗрремӗш экскурсине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кайса курчӗ. Экскурси 2 куна пырать. Шӑмат кун ирхине 8 сехетре Шупашкарти юхан шыв портӗнчен Атӑл тӑрӑх шыв ҫийӗн ишекен «Валдай» караппа Хусаналла вӗҫтеретӗн. 3 сехетрен 11-те Тутарстан тӗп хулине ҫитӗн. Хусан ҫӗршыври чи авалхи хуласенчен пӗри. Ӑна 1000 ҫул ытла каялла никӗсленӗ. Хусанта хӗвеланӑҫ культурипе хӗвел тухӑҫ йӑли-йӗрки пӗрлешет. Хусанта тӗрлӗ тӗн объекчӗсемпе паллашма пулать: чиркӳсем, мечетьсем. Хусанта 18-мӗш, 19-мӗш ӗмӗрсенче ҫӗкленӗ ҫуртсем сыхланса юлнӑ, вӗсене ҫӗнетнӗ. Хусанти Кремль чи илӗртӳллӗ вырӑнсенчен пӗри. Кремльти объектсем 10-мӗш ӗмӗртех пулнине палӑртаҫҫӗ историксем. Вӗсем ЮНЕСКО тӗнчери эткерлӗхӗн йышне кӗреҫҫӗ. Кунтах Тутар Республикин тӗп мечечӗ Кул Шариф. Хусантах чи паллӑ ӳкекен Сююмбике пашнине курма пулать. Кремльте Ылтӑн Уртан ханӗсем ӗмӗрлӗхех канлӗх тупнӑ. Каҫхи Хусан вара тата илемлӗрех. Вӑл чуна тыткӑнлать. Тутар Республикин тӗп хулине юратса пӑрахатӑн. Экскурсин иккӗмӗш кунӗ тӗрлӗ пулӑмсемпе пуян. Кӑвак кӳлӗсене ҫитсе куран. 16 сехетре каялла Шупашкара. Каласа пама тем те пулать. Кайса курнинчен нимӗн те ҫитмест, теҫҫӗ пирӗн ӗҫтешсем. «Эрне» кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Анастасия Ковалева.